Da bleiwe mer nach e bësselchen hei. Dir hutt virdru gesot, Här Wollef, Dir hutt vu Fassad geschwat. Da wëll ech elo mol einfach esou an de Raum geheien, hunn dann engersäits déi schéi Fassad, déi elo zënter Joren erëm opgebaut gëtt, hunn awer op där anerer Säit hei zu Esch, dat si Realitéiten, an enger Nuecht 9 Autoen, déi ugestach ginn, Mir hunn al Fraen, déi op der Strooss an matzen am Dag iwwerfall ginn. Mir hunn d'Brillplaz, déi vun de Strummerten mëttlerweilen belagert ass, wou vill Leit sech net méi trauen, fir an de Cactus ze goen. Mer hunn Säitestroossen, mer hunn direkt eng hannendrun hei leien, wou den Drogenhandel floréiert, respektiv floréiert huet. Mer hunn Geschäftsdevanturen, virun déi, entschëllegt d'Wuert, mee virun déi gepinkelt gëtt. Sinn dat d'Realitéiten, mat deenen ee sech hei zu Esch muss offannen? Ass dat wierklech, stellt ee sech esou d'Zukunft vun där Stad hei vir? Esou ganz Wou leien do d'Problemer? Esou ganz bestëmmt net. Den Déngen ass einfach, datt och is Police hei zu Esch, net nëmmen hei zu Esch, iwwerhaapt duerch d'ganz Land, einfach ënnerbesat sinn, nuets iwwerhaapt keen opzedreiwen ass. A wann Der haut d'Police rufft, da kommen se an hirer Galauniform do uspadséiert zu zwee Mann a soe, Majo, wat solle mer da elo hei maachen, wann iwwerhaapt ee kënnt? Ech denken, datt een einfach och d'Police mol misst ganz aneschters schulen a ganz aneschters équipéieren, fir esou Situatiounen Här ze ginn. Et gëtt jo awer dacks gesot, esou de Volleksmond seet populistesch, amplaz datt d'Flicken eis op der Strooss permanent harceléieren, hätte se besser, se giffen mol an de Quartiere ronderëm fueren. Stëmmt dat oder stëmmt dat? Schéngt, dat schéngt. Ech ginn Iech e ganz einfacht Beispill, Meng Fra ass d'lescht ugehale ginn. Wiem seng Schold ass dat? Op der Autobunn Esch, um Schluss vun der Autobunn Esch, well se dann soi-disant ze séier do gefuer ass, mat 80 anstatt mat 60 oder wat och ëmmer. Do stoungen 19 Polizisten, déi Verkéierskontroll ze maachen. Da stellt ee sech d'Fro, Sinn déi Verkéierskontrollen nach do, fir de Staatssäckel ze fëllen? Well Beschäftigungstherapie fir d'Police kann et net sinn, well déi hätt aner Aarbecht ze leeschten. Komme mer awer elo vun dem Zoustand vun där klenger, well fir am Ausland wier dat heite just eng Klengstad gi vläicht emol net Stad genannt ginn, zu där grousser Natioun, zum Zoustand vun der Natioun, zum État de la nation, dee mer elo uganks Mee presentéiert kritt hunn vum Här Statsminister. An do ass engem op eppes opgefall, Här Reding, 12 Joer hu mer elo mam Jean-Claude Juncker ze dinn, datt e vum Jacques Santer d'Zepter iwwerholl huet. A fir d'éischte Kéier huet de Jean-Claude Juncker d'ADR an enger Ried zur der Lag vun der Natioun ernimmt. Mécht Iech dat net Angscht? Bah, en huet eis net nëmmen ernimmt, en huet eise Virschlag vun der Negativsteier opgegraff, en huet se positiv bewäert an huet gesot, en hätt seng Servicer dermat beoptraagt, dat duerchzerechnen. Ech stelle fest, Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Och eise Statsminister huet elo erkannt, datt mer als Partei echt Alternativen a wierklech Reforme proposéieren. An ech si ganz, ganz frou driwwer. Ech si ganz frou driwwer, datt dat esou eescht geholl gëtt. An ech denken, datt dat eng Saach ass, déi wäerte mer kréien. Mir kréien déi Negativsteier. Alt nees eng Fuerderung vun der adr, déi wäert an der Praxis ëmgesat ginn. Komme mer awer zréck zum Statsminister senger Ried zur Lag vun der Natioun. En huet ee Saz gesot, dee mer an Erënnerung bliwwen ass. Dat ass, en sot, Regéieren heescht geréieren an imaginéieren. Dat heescht, hie seet, ech regéieren, also geréieren ech an ech imaginéieren. Wann Der elo seng Ried kuckt, dat kuckt, wat déi Regierunge gemaach hunn, geréiere se nach? Wa jo, wéi geréiere se a wou gëtt nach imaginéiert? Dat ass eng extrem berechtegt Fro an ech denke genau do ass dee gréisste Schwaachpunkt vun dëser Regierung. Den Här Juncker als solchen ass net méi do, deen ass fort, dee këmmert sech ëm aner Saachen. An d'Fro ass, ob déi aner 14 Ministere gutt Gestionnairë sinn an ob Visionären derbäi sinn. Ech géif souguer nach soen, et sinn e puer gutt Gestionnairen derbäi, eng Minoritéit, mee et si gutt Gestionnairen derbäi. Mee de wierkleche Visionnaire gesinn ech absolut net an deeër Ekipp. An dem Här Juncker säi gréisste Problem ass, datt en eng schwaach Ekipp hei am Land huet. Ech mengen, mer haten awer och do iergendwou eng Fro elo zu de Finanzen. Ka villäicht ee mam Mikro dohinner goen, wann ech glift? Ech sinn e bëssen iwwerrascht gewiescht iwwert d'Erklärung vun der Natioun vun eisem Staats a Finanzminister Juncker. Et schéngt mer do awer iergendwéi eppes net ganz riit ze lafen, well Wann ech gesinn, déi Leit, déi wou am Lëtzebuerger Staat, fir de Lëtzebuerger Staat schaffen, déi wou dann sech an der Fonction publique zesummefannen, déi brénge scho während Méint et fäerdeg, déi ganz Theorie vun hir schlechte Finanzen an en anert Liicht ze bréngen. Här Reding, ech stelle mer ëmmer nämlech d'Fro, wien eis am Land hei belitt. Ob dat déi sinn, wou op der Chambertribün mengen, all Lëtzebuerger wär e klengen Tutebotti an e giff vun näischt eppes kennen, oder déi Leit, déi wouen an der Tripartite mat hëllefen d'Geschécker vum Land leeden a soen, et ass net esou, wéi de Budget an de Staatsminister Iech dat virgaukelt, Mär hunn an deene leschte Joren, respektiv speziell an déi lescht Stonn iwwer fir 14 Deeg, hu mer dann e Banker puer 100 Milliounen Euro Steiere vun den Zwësch kritt. Ech hunn haut, an dat huet mer wierklech de Knéi gedoen, ëmmer iwwer Mëtteg e prominente Radiosender vu Lëtzebuerg hei nogelauschtert, wou se dann iwwer eng Consideratioun an eisem gréisste Finanzsektor geschwat hunn, wou da jidderee mengt, e misst ëmmer un deem, wat do gewirtschaft ginn ass, och zousätzlech dann säin Profit nach erauszéien. A wann ech 2,4 Prozent kréien, sinn et herno nach 0,4 Prozent. Ech hu mer do just eng Fro gestallt, Här Reding, dann halen ech op, Wéi ass et da méiglech, datt de Sozialbezéier hei zu Lëtzebuerg, dee wou net schlecht drun ass, mä dee wou niewendrun muss schaffe goen fir de Mindestloun, firwat datt dee bis haut nach sech nach net un d'Conciliatioun gewennt huet a versicht huet, dem Finanzminister Sue lackelen ze maachen, datt hien anstatt ka mat 1.500 Euro de Mount och ka mat 400, mat 4.000 a 5.000 Euro liewen. Wow, dat ass eng Fro! Ech mengen, dat ass eng extrem interessant Fro, mee se huet esou vill Voleten, wann ech op all eenzele géif agoen, da sprenge mer d'Sendezäit. De Gast Gibéryen huet déi Tripartite Trickpartite genannt, a genau dat ass et. D'Tripartite ass haut e Gremium ginn, wou effektiv gemauschelt gëtt, wou de Staatsminister Saachen duerchdréckt, déi en duerch d'Chamber net kinnt duerchdrécken. Wann ee virun 10 Joer mengem Papp, wat en éiwege Gewerkschaftler war an der am Landesverband, gesot hätt, datt eng kleng LSAP géif den Index manipuléieren, ma de Mann dréit sech haut nach am Graf erëm, wann en dat héiert. Dann hutt Der geschwat vun de Steierzueler. Ech mengen, ech wonnere mech ëmmer erëm, datt et hei am Land nach keng Bewegung gëtt vun de Steierzueler. Wann ee kuckt, wat mat eise Sue geschitt, wat fir ee Blödsinn mat eise Sue finanzéiert gëtt, datt net Steierzueler wéi ee Mann opstinn a soen, elo geet et duer, dat dote loosse mir eis net gefalen, dat dote si Suen, déi menger Famill feelen, dat do si Sue fir déi ech schaffe ginn. A wat gëtt domadde gemaach? A virun allem, wat fir eng wichteg Projete ginn domadden net gemaach? An dann en allerlescht Wuert zu de Sozialbezéier, well Der dovunner geschwat hutt. Ech fanne jo ëmmer erëm, et kann net sinn, mer hu virdu vun RMGiste geschwat, et kann net sinn, datt ech bal grad esou vill Sue kréie fir doheem ze bleiwen, wéi e Mindestlounempfänger, dee schaffe geet, dee moies opsteet, dee moies opsteet, dee sech muss duschen, dee sech muss undoen, dee muss mat sengem Auto op d'Aarbecht fueren, deen huet um Enn vum Mount manner am Portmonni wéi en RMGist. An dat däerf net sinn.